Kharwi thangkha. Oh my God. Tamni kharwi thangba. Hwnkhe nwng tam sana muchung? Tam sana muchungya. Subscribe bai. Haino hai lamsogo norokno ani channel o, hwnkhe tini ni vlog hwnkhe norok nugwi manai, mwnaino tini kisa himrinai, hwnkhe tabuk hwnkhe therapist phaijak, bo therapy khairwi tonio, hwnkhe yakung rok belai sajago, hwnkhe tabuk hwnkhe bono therapy khairwi tonio morning time ni, hwnkhe bono therapy khaibai mani pore hwnkhe se bono swrapsa tini himrinai, tam bagwi hwnkhe chwng khwna thanai bwla. Tripura o khwna thanai, aboni bagwi tini bono wheelchair rogo achukrwi nainai, hwnkhe kwbangmano mane tini try khainai ta bono achukrinai, himrinai kisa kisa amo hai ta, tam bagwi hwnkhe khwna twlangnani bwla bono hwnkha khe bahai khe twlangnani, aboni bagwi bono swkang test. Therapy rok paibaikha tabuk hwnkhe bini BP check khai tong bwswk tong. BP check khaimani yagulo hwnkhe tabuk bono wheelchair o achukrikha, wheelchair o achukrimani karon hwnkhe khwna flight o bahai khe achuk thanai ba bo, haini bagwi bono swkang wheelchair o achukrwi tabuk balcony phaising twlang thanai nokbar chanani bagwi. Twrwk twrwk hai kheno eko bono achukriwi wheelchair o berai tonikha, tam bagwi hinkhe phatar nokbar rok kisa manjakma bagwi 1 month kaui thangkha bo phatar nokbar manjakya tei phatar nukya, aboni bagwi tini hinkhe chwng bono tikhlai raikha ba bai kwnwi, hinkhe tabuk hinkhe room bising twlasinai aswk achuk tongmaya ba aboni bagwi. Tabuk hinkhe ang phataro nokhor phai paikha, tam bagwi hinkhe bini bagwi pillow rok paina bagwi bo aswk kaham khe achuk maya bwla. Last Bangalore. Tabuk hinkhe kaisa dogano thangwi tongo, aro hinkhe soft pillow mano hwnwi thangwi tongo. Biko, oikuli. Kobong no bole. Oi, mo tao. Kharwi thangkha. Oh my God. Tamni kharwi thangba. Oh ma, lengkha. Omo talang sinai. Kwchwng ble omo. Tam. Rehare. Tamo kaisa na. Tabuk hinkhe pharmacy o joto bill clear khe kwlangna bagwi chwng phailaikha. Good night. Tata, bye bye. Finally, chwng Origal Hospital ni discharge nai paikha, tam bagwi hinkhe khwna khe chwng morning o Tripura o phai sok pai sinai, chwng mwnaino tusinai, hinkhe mwnai bai babu hinkhe borok hinkhe hospital ni hoite thang sinai, ambulance bai, hinkhe ang hinkhe tabuk nogo thang tongo bara o, hinkhe ang hinkhe bara ni hoite thang sinai, hinkhe ani bag rok tei manwi kwbangma no bara o bwla, hinkhe ang khe ani hoite thang sinai ta. Tabuk se nogo sokpailai si chwng bo naikhe de aswk hor kuthungma o belai tini o discharge nakha bwla, discharge hinkhe kagoj rok print out khai khe lerwi thangkha, tang khe pending bill rok joto clear khai kabukha aboni bagwi. Hinkhe tini vlog bo aswk jora nung sinai, jotono no bye bye.